بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulul amri, yaitu orang yang berkuasa dari kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitabullah, yakni Al-Quran dan As-Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Khutbah pada kali ini akan menguraikan tajuk memuliakan guru, amalan yang terpuji. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, menurut ajaran Islam, menuntut ilmu adalah kewajiban kepada setiap muslim. Seseorang yang mahu menjadi orang yang berilmu hendaklah mencari guru sebagai pembimbing dan pendidik untuk perkembangan ilmunya. Tanpa berguru, mustahil seseorang itu boleh memahami sesuatu ilmu dengan betul, dan dibimbangi akan membawa kepada kekeliruan dan salah paham yang akhirnya boleh membawa kepada kesesatan. Oleh itu, segala usaha menyebar, mendidik dan mengembangkan ilmu pengetahuan sebenarnya memerlukan mereka yang berilmu, berkelahiran dan berkebolehan dalam sesuatu ilmu. Mereka ini terdiri daripada kalangan alim ulama, guru, pendidik dan sesiapa saja yang menyebarkan ilmu yang bermanfaat kepada manusia. Tugas ini bukanlah satu tugas yang mudah, dan karena itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan, mengangkat kedudukan mereka yang berilmu, sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Mujadalah ayat 11 yang dibacakan pada awal khutbah tadi, yang bermaksud Allah meninggikan derajat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan agama dari kalangan kamu beberapa derajat. Dan ingatlah, Allah Maha mendalam pengetahuannya tentang apa yang kamu lakukan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Namun begitu, pada hari ini mereka yang bergelar guru
dan dipertikai oleh segelintir masyarakat, sehingga kan ada yang memandang rendah akan martabat seorang guru. Dalam kalangan masyarakat kita masih ada yang beranggapan guru sebagai alat untuk anak-anak mereka berjaya, dengan meletakkan sepenuh tanggung jawab mendidik anak-anak kepada guru semata-mata. Sekiranya anak-anak mereka gagal atau tidak menjadi insan yang baik, maka guru akan menjadi mangsa dan akan dipersalahkan. Ada juga setengah ibu bapa yang sanggup menghina dan memperlekeh tugas guru. Bahkan ada yang sanggup menyakiti dan mencederakan guru sekiranya guru tersebut menghukum anak mereka. Sesungguhnya guru ialah murabbi, pendakwah yang diiktiraf sangat mulia di sisi agama Islam, kerana mereka mewarisi tugas-tugas para rasul dalam membimbing manusia ke jalan kebenaran. Hal ini selaras dengan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud daripada Abu Darda radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, sesungguhnya ulama itu adalah pewaris para nabi. Para nabi tidak mewariskan dinar dan dirham, mereka hanya mewariskan ilmu. Maka barang siapa yang mengambil warisan ilmu tersebut, ia telah mengambil habulan yang paling sempurna. Selain itu, para guru juga diibaratkan sebagai bintang di langit yang menjadi petunjuk jalan yang menerangi laluan tanpa mengira latar belakang anak didiknya. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, sesungguhnya perumpamaan orang yang berilmu pengetahuan di muka bumi ini seperti bintang-bintang di langit yang menjadi petunjuk dan menerangi dalam kegelapan, sama ada di daratan maupun di lautan. Apabila ia terbenam atau hilang, dikhawatiri akan hilang arah tujuan. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, ketahuilah bahwasanya tugas seorang guru merupakan suatu tugas yang berat dan mencabar. Mereka memerlukan persediaan ilmu, jati diri, kekuatan, kesabaran, dan penghayatan yang cukup untuk mendidik, membimbing, dan memberi tunjuk kepada anak didiknya agar menjadi insan yang berguna kepada agama, bangsa, dan negara. Oleh itu, kita sebagai orang yang beriman perlu menghargai, memuliakan, dan mengangkat martabat guru. Kita perlu menghormati, meletakkan mereka di tempat yang selayaknya, kerana dengan usaha mereka kita dapat memahami dan mempelajari ilmu sehingga kita menjadi insan yang berguna. Kita juga hendaklah sentiasa menjaga adab-adab dengan mereka, seperti bercakap menggunakan bahasa yang baik, merendah diri, menjaga maruah mereka, tidak mencari kelemahan, sentiasa prihatin dan menunjukkan kasih sayang terhadap mereka. Amalan menghargai jasa guru ini hendaklah dijadikan budaya, walaupun mereka tidak lagi berkhidmat sebagai seorang guru. Ambillah peluang menziarahi guru sebagai tanda mengenang jasa mereka, dan bantulah mereka jika mereka mengalami kesusahan atau ketika sakit. Selain itu, kita juga boleh menghargai jasa guru dengan mendoakan kesejahteraan guru yang telah mengajar dan mendidik kita, sama ada semasa hayat mereka atau sesudah mereka kembali ke rahmatullah. Sesungguhnya pengorbanan seorang guru itu sukar untuk dibalas, walaupun dengan sebulan intan. Mereka ibarat lilin yang membakar diri demi memberikan didikan terbaik kepada anak didiknya tanpa mengira masa, tenaga, dan uang ringgit. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, justru sebagai mengakhiri khutbah pada kali
demi memertabatkan pendidikan di negara kita. Sesungguhnya dengan jasa dan pengorbanan seorang guru pada hari ini telah membantu kita menjadi muslim yang beriman, bertakwa, berilmu, seterusnya menjadi muslim yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala terus meridai dan mengerniakan kepada semua para guru kita akan kerahmatan di dunia dan di akhirat. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 151, "Kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu 'alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitab wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun." Bermaksud nikmat berkhidmatkan Ka'bah yang kami berikan kepada kamu itu samalah seperti nikmat kami mengutuskan kepada kamu seorang rasul dari kalangan kamu, yaitu Muhammad, yang membacakan ayat-ayat kami kepada kamu dan membersihkan kamu daripada amalan syirik dan maksiat, dan yang mengajarkan kamu kandungan kitabullah Al-Quran serta hikmah kebijaksanaan, dan mengajarkan kamu apa yang belum kamu ketahui. Barakallahu li wa lakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر بخبر. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وجزروا. Wahai hamba-hamba Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat jualah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri dari siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Ahzab ayat 56, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat, memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepada Rasulullah serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci ini radhiyallahu anhum, serta
seterusnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhuma, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhuma, kepada keluarga sekalian, keluarga sahabat-sahabat minggu-minggu sahabat radhiyallahu anhu, dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah seluruh muslimin dan muslimat, mu'minin dan mu'minat, semua yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharalah, lindungi, jauhi dan selamatkanlah petiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa juga bala bencana, wabah dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakanlah kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menatakan hartanya ke jalan-Mu seperti pembayar zakat, fakat dan seumpamanya. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang berlandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, agama Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khususnya kepada Al-Hudat Al-Haris Al-Syariatik As-Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri Tajayantaro, Johor Darut Ta'zim, kepada Raja Zaris Sofia binti Almarhum Sultan Indonesia Permaisuri Johor, pada Tengku Ismail Musadali Banteng Mahkota dan Cipuan Besar Khalidah binti Mustaman, paduka putra-putra putrinya, kerabat-kerabat raja dan rakyat sekalian. Allahumma izzal Islam wal muslimin wa akhdhiril kafarata wa mubtadi'is sayyiati wal musyrikin wa kullu man huwa aduwwun lid-din. Allahumma farrij hammal muslimin waqdi bainahum madinin wa asil khalasal masjunin waj'al hadha al-balad aminan mutma'innan rakhiyya wa sa'ira biladil muslimin amin ya rabbal alamin. Allahumma tubis salamata wal afiyata lana wa li 'abidika al-hujjaj wal wazati wal musafirin fi barrika wa bahrika ja'alna min ummati Muhammadin ajma'in. Allahumma inna na'udzu bika min al-barasi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqam. Allahumma adkhilna wa dhurriyyatina wa wasulana wa qur'ana al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. Masih kami kalau terus rapatkan masuk dalam. صدق الله العظيم.